keren. Walaupun napasnya mengkis, alhamdulillah akhirnya tunggul kayu medang batu ini terbongkar juga. Wow, keren mas bro. Keren. Walaupun napasnya mengkis, alhamdulillah akhirnya tunggul kayu medang batu ini terbongkar juga. Mantap. Oke, matur suwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Tunggul kayu medang kuning atau medang batu. Nah, ini baru saja kita gali, kemudian kita angkat. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Ini penampakan kayunya. Nah, fokus pada kayunya ya. Nah, wow, keren mas bro. Nah, kayu kualitas super, medang batu atau medang kunyit.